Hai Kepomnesia, welcome back di channel kesayangan kalian Wih, kalian tahu Yoon Bin kan? Gila, aja sih ini emang hits banget di seluruh dunia Pokoknya dari drama-drama yang dia bintangi Seperti Cross Landing on You sama Secret Garden Dia bener-bener bikin orang jatuh hati Kalian tahu gak sih, Yoon Bin itu gak cuma cakep Act-nya tuh jempol deh pokoknya Banyak yang bilang dia punya karisma yang gak ada lawannya Jadi gak heran deh kalau tiap kali ada drama baru yang dia bintangi Pasti langsung trending Terus kalau soal fans, jangan ditanya deh Mulai dari remaja, emak-emak, sampai bapak-bapak Juga pada suka dia Dia tuh kayak paket komplit, ganteng, pintar, dan berbakat Udah deh, pokoknya Yoon Bin tuh emang kingnya drama Korea menurut Mimin sih nggak tahu deh kalau menurut kalian siapa nih King drama Korea versi kalian komen di bawah ya tahu nggak sih Yoon Bin bakal comeback nih ke Indonesia Wah rasa kangen kita lihat acting Yoon Bin bentar lagi bakal terobat ini Yoon Bin dikabarkan comeback membintangi ke drama action Siapa nih yang paling suka kalau Yoon Bin main drama action? Spill di komen ya! Ke drama yang jadi comeback Yoon Bin ini berjudul Made in Korea. Dia akan memainkan sebagai peran utama drama ini mengisahkan peristiwa besar yang terjadi saat era peperangan Korea tahun 1970-an. Menariknya, drama ini tuh dibuat berdasarkan kisah nyata tokoh yang berkuasa di Korea pada tahun 1970-an Kepomnesia. Wah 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 wah, kalau Yoon Bin main ke drama genre action gini, cakepnya nggak ada obat deh pokoknya. Menurut Meme sih pasti bagus, karena drama yang diambil Yoon Bin nggak kaleng-kaleng Kepomnesia. Apalagi ini drama comeback Yoon Bin setelah main di drama terakhirnya bersama istri tercinta Crash Landing on You sutradara Woo Min Ho yang berada di balik kesuksesan film The Drunking akan menggarap sebuah drama berjudul Made in Korea. Gimana menurut kalian? Kira-kira ke dramanya nanti bagus gak? Drop pendapat kalian di bawah ya. Selain itu, drama ini akan menjadi drama dengan biaya produksi yang fantastis. Dikabarkan, drama ini menganggarkan dana sebesar 48 miliar won atau sekitar 562 miliar rupiah. Tim produksi berencana memulai syuting bersama Yoon Bin dan Jung Woo Sung pada musim panas ini. Wah, gila banget. Biayanya nggak main-main nih K-pop ya. Sobat kalian yang kangen sama acting Yoon Bin, pantengin terus update terbaru dari Mimin ya. Oke, berikut info tentang comeback Yoon Bin dalam drama Made in Korea. Semoga ke dramanya sesuai ekspektasi kita semua. Thank you for watching, see you and bye-bye.